Пурнӑҫ опычӗ пулчӗ. Ҫапла палӑртать Ирина Васильева офтальмолог Бердянск тӑрӑхӗнчи ҫулҫӳреве пӗтӗмлетсе. Запорожье облаҫӗнче кӗске вӑхӑтра нумай ҫынна пулӑшу пама пултарни ҫинчен, Чӑваш Енре ҫынсен куҫ ҫивӗчлӗхне упрассипе мӗнле ӗҫлени пирки Ирина Вячеславовна пире те каласа пачӗ. Чӑваш Республики пирӗн Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районне хӑй хӳттине илчӗ. Унта чӑваш строителӗсем халӗ сывлӑх сыхлавӗн ҫурчӗсене, шкулсене юсаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн гуманитари пулӑшӑвӗ те кайса пырать. Тата вот тӗрлӗ енлӗ тӗрев пама тӑрӑшаҫҫӗ ӗнтӗ. Нумаях пулмасть пирӗн Чӑваш Республикинчи тухтӑрсем те унта пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Ирина Вячеславовна эсир те пултӑр. Ҫул ҫӳрев пирки каласа парӑр-ха. Запорожье облаҫне пирӗн тухтӑрсен ушкӑнӗ кайса килчӗ. Ик эрне хушши пултӑмӑр эпир Бердянск районӗнче. Тухтӑрсен ушкӑнӗ 5 врачран тӑчӗ. Вӗсем хушшинче врач-гинеколог, педиатр, терапевт, хирург, офтальмолог пулчӗ. Унсӑр пуҫне те пирӗнпе пӗрле медицина сестри пулчӗ, пире ӗҫре пулӑшса тӑмашкӑн. Куҫ тухтӑрӗ пулса эпӗ хам каяс терӗм. Ку специальностьра эпӗ 20 ҫул хушши ӗҫлетӗп. Ку енчен те ман опыт сахал мар тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та хам пулӑшӑва парас терӗм. Унсӑр пуҫне эпӗ республикӑри клиникӑлла офтальмологи больницин тӗп тухтӑрӗ тата эпӗ республикӑри штатра тӑман тӗп специалист-офтальмолог пулса ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа та ку енӗпе те хам пӗлӗвӗсемпе, опытпа татӑлас тесе, вӗсене паллаштарас тесе, кирлӗ пулсассӑн пулӑшу парас тесе хам кайса ӗҫлес терӗм. Медицина хатӗрӗсемсӗр тухтӑрсем алӑ-урасӑр пекех ӗнтӗ вӗсем. Сывлӑха тӗплӗнрех тӗрӗслес тесе эсир кирлӗ хатӗр-хӗтӗр те илсе кайнӑ. Ҫапла вӗт-ха? Тухтӑрсем ӗнтӗ вӗсем хӑйсен пӗлӗвӗсӗр пуҫне тӗрлӗ-тӗрлӗ хатӗрсемсӗр сиплеме диагноз лартма пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни специальностьпе каякан тухтӑр хӑйпе пӗрле кирлӗ хатӗр илсе кайрӗ. Эпӗ ӗнтӗ хам енчен мана куҫа пӑхма, тӗрӗслеме, куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслемелли хатӗрсем илсе кармӑр. Куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслеме таблица, таблица Сивцева тетпӗр тепӗрна, куҫ пусӑмне виҫмелли прибор илсе карӑм. Унсӑр пуҫне куҫа малтан пӑхмалли щелевая лампа тепӗр ҫак прибора илсе карӑмӑр. Унсӑр пуҫне куҫ тӗпне тӗрӗслемелли офтальмоскоп. Унсӑр пуҫне тата куҫ тӗпне пысӑклатакан тӗрлӗ-тӗрлӗ линзӑсем илсе карса ҫак хатӗрсемпе усӑ курса Бердянск районӗнчи халӑха ӗнтӗ медицина пулӑшӑвне пысӑк шайра парас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак оборудованисене ӗнтӗ каланӑ оборудованисемсӗр пуҫне куҫ тухтӑрӗ вӑл диагноз лартма та пултараймасть, сиплеме те пултараймасть. Эсир унта кӗске вӑхӑтрах нумай ҫынна пулӑшу пама пултартӑр. Мӗнле йӗркепе ӗҫлер-ха? Ҫак вӑхӑтра ик эрне хушшинче эпир пӗтӗм ушкӑнпа 2000 ҫын ытла пӑхрӑмӑр. Ҫак ҫын шутӗнче ӗнтӗ 600 ытла ҫын куҫ чирӗсемпе пулчӗҫ. Вӗсем куҫ тухтӑрӗ патне килчӗҫ. Вӗсене ӗнтӗ пирӗн кабинета ярса эпир вӗсене пӗтӗмӗшле пулӑшу парас терӗмӗр. Ҫынсем хушшинче, куҫ чирлисем хушшинче ӗнтӗ тӗрлӗсем пулчӗҫ. Ватӑраххисем те, аслӑраххисем те, ҫамрӑксем те, ачасем те вӗсем шутӗнче 100 ытла ача пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ вӑхӑтра пултӑмӑр эпир шӑпах, ҫавӑнпа та ачасене пулӑшу питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Аслӑраххисем шутӗнчен те ытларах аслӑ чирсем, катаракта чирӗсемпе пулчӗҫ. Вӗсене пӑхса тумламсемпе пулӑшу патӑмӑр. Вӗсем шутӗнчен те операци тумалли пациентсем те пулчӗҫ. Вӗсене тӗрӗс ӑнлантарса ҫак операци пирки каласа патӑмӑр эпир. Васкавлӑ пулӑшу та памалла пулчӗ. Пӗр арҫын ача пулчӗ кӗтмен тума ҫӗртен. Футболла вылянӑ вӑхӑтра ӳкнӗ те куҫне темскер лекнӗ тесе куҫне уҫаймасть, ыратать, куҫӗ куҫҫульленет ӗнтӗ ҫак ачана. Йышӑнтӑмӑр, куҫне лекнӗ япалине илтӗмӗр, сиплерӗмӗр. Ӗнтӗ пирӗн кабинетран савӑнса тухса кайрӗ. Ҫакӑ пире савӑнтарать паллах, вӑхӑтрах пулӑшу пама май пултарни. Ирина Вячеславовна, эсир пӗр вырӑнта ҫеҫ мар, темиҫе ялта та пулӑшу кӳнӗ вӗт-ха ҫынсене. Эпир тӗрлӗ ялсенче тӗрлӗ вӑхӑт пултӑмӑр ӗнтӗ, 5 ялта пултӑмӑр, хӑш-пӗр ҫӗртре ытларах, хӑш-пӗр ҫӗртре сахалрах. Ӗнтӗ нумайрах ҫын чухне ытларах та тытӑнса тӑтӑмӑр. Мӗн чухлӗ май пур таран нумайрах ҫынна пулӑшу парас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Ҫакӑнта тӗрӗслев ирттернӗ чухне сирӗн пӗр-пӗр кӗтменлӗх сиксе тухмар-и? Тен, эсир унта 20 ҫул ытла ӗҫлеттӗпӗр тесе калар, пӗр-пӗр хальлӗхе палӑртман чир тупса панӑ унта е пирӗн Чӑваш Республикинче ҫук чирсем те пуррисем тупӑннӑ? Кӗтмен чир тесе каламастӑп. Ман ҫак ӗҫ опычӗ пулӑшать пулин те мана хӑть кӑҫта ӗҫлеме те, ҫавӑнпа та хӑть темле чир пулсассӑн та ӑнланма, пӗлме, пулӑшма тӑрӑшатӑп. Уйрӑм чирсем тупрӑмӑр тесе каламастӑп, ҫапах та хӑш-пӗр чирсем вӑл вырӑнта анлӑрах сарӑлнӑ. Пирӗн патра час-часах лекмест вӑл чирсем, вӗсем панче анлӑрах сарӑлнӑ чирсем чӑнах та пур. Ҫавӑнпа та ҫакна та хам опытшӑн мана интереслӗ пулчӗ пӗлмешкӗн, ӑнланмашкӑн, малалла мӗнле сиплемеллине шутламашкӑн. Каларӑн те, Ирина Вячеславовна, эсир Бердянск районне хӑвӑр опытпа паллаштарма кайнӑ. Ҫавӑн пекех унта хӑвӑра валли мӗн те пулин ҫӗнни илме пултартӑр-и? Хӑть те ӑҫта кайсассӑн та, хӑть темӗнле ӗҫ те вӑл ҫӗнӗ опыт парать. Пурнӑҫри опыт та парать, ӗҫри опыт та парать. Паллах, ӗнтӗ хама валли опыт илсе килтӗм эпӗ. Чӑнах та, кунта ӗнтӗ чи пӗрремӗшӗ вӑл пурнӑҫ опычӗ, мӗншӗн тесессӗн кӗске вӑхӑтра нумай-нумай ҫынна пулӑшу памалла пулчӗ, лайӑх пулӑшу памалла пулчӗ, ҫынсем кӑмӑллӑ кайччӑр тесе кӑна тума пултартӑм пуль тесе шутлатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр ялсенче эпир кайнӑ вӑхӑта валли ӗнтӗ нумайӑшӗ тав сӑмахӗсем каласа пире хавхалантарса пырать. Ҫавӑнпа та хам шутланӑ ӗҫе турӑм тесе каласшӑн. Бердянск районӗнчи халӑха эсир пулӑшатӑр, ҫав вӑхӑтрах, паллах, пирӗн чи пӗрремӗш вырӑнта Чӑваш Республикинчи халӑх тӑрать. Сирӗн сыватмӑш вӑл тӗрлӗ акци ирттерет. Кӑҫал тата мӗнлисемпе эсир халӑха савӑнтарма тӑрӑшатӑр-ха? Чӑнах та савӑнтарнисӗр пуҫне ӗнтӗ эпир чи малтан пулӑшма тӑрӑшатпӑр хамӑр халӑха. Чӑваш Республикинчи халӑхӗн сывлӑхӗ, куҫ сывлӑхӗ пирӗншӗн пӗрремӗш вырӑнта. Аслисен сывлӑхӗ те, ачасен сывлӑхӗ те. Ҫавӑнпа та май пур таран эпир ҫак сывлӑха илме ҫӑмӑллӑх кӳме тӑрӑшатпӑр. Ӗнтӗ ҫак ҫӑмӑллӑх енчен тӗрлӗ-тӗрлӗ акцисем терӗр ирттерме тӑрӑшатпӑр, уҫалӑхсен кунӗсем ирттерме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Мӗн чухлӗ ытларах ҫын пирӗн пата килсе ҫак пулӑшӑва илме пултарччӑр тесе. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн инҫетре пурӑнакан ҫынсем, пациентсем, ачасем, вӗсем пирӗн пата ҫитмесессӗн те пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн инҫетрен ҫӳреме ҫул йывӑр теҫ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак пулӑшӑва вӗсем патне, хӑйсем патне илсе ҫитерес тесе тӑрӑшса юлашки ҫулсенче ӗнтӗ «Здоровое зрение» проект уҫрӑмӑр. Ҫак проект пире пулӑшрӗ ачасене ҫак сывлӑха, ҫак сиплеве ҫывӑхлатма. Районти больницӑсенче, районти клиникӑсенче эпир куҫ сывлӑхне упракан кабинетсем, кабинет охраны зрения тетпӗр-ха ӗнтӗ вырӑсла, уҫрӑмӑр кашни больницӑра пур вӗсем. Хамӑр больницӑра Шупашкартан те эпир ҫак уҫӑ алӑксем кунӗсенче ачасене валли уйрӑм тума тӑрӑшатпӑр. Ҫак шкул пуҫламӑшӗнчен те августра пирӗн уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ, питӗ нумай ҫын килчӗҫ. Аслӑраххисем валли те тӗрлӗ-тӗрлӗ чирсемпе уйрӑмӑн ирттеретпӗр эпир. Ҫак глаукома чирӗ, йывӑр чир пур. Ӑна пула куҫ ҫын суккӑрланма пултарать ӗнтӗ. Ҫак чире вӑхӑтра тупас тесе уҫалӑхсен кунӗсем ирттеретпӗр. Ҫак ҫынсене валли те уйрӑмшарӑн. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсем пур. Ҫак медицина уявӗсем, офтальмологи уявӗсем, ҫак уявсем патӗнче яланах ирттеретпӗр уҫалӑхсен кунӗ. Пирӗн клиникӑра васкавлӑ пулӑшу кабинечӗ пур. Кун пирки нумайӑшӗ пӗлеҫ. Республикӑра пӗрре ҫак кабинет, вӑл кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлет, канмасӑр. Уявсенче те, ахаль кунсенче те кашни кун нумайшар ҫӗр ҫын ытла килет ҫак кабинета, мӗншӗн тесессӗн кашни килекенне эпир пулӑшу паратпӑр, сиплев паратпӑр, пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ирина Вячеславовна, эсир ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене те, вӗсен ҫемйисене те тимлӗхре тытатӑр? Ҫапла, вӗсем пирки те манса каймастпӑр, малалла та пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫак ятарлӑ ҫар операцийӗнче хӑйсем пулнисем, вӗсен ҫемйисенчи ҫывӑх тӑванӗсене валли уйрӑм кунсем ирттеретпӗр эпир. Кашни уйӑхра ирттеретпӗр, малалла та ирттерсе тӑма тӑрӑшатпӑр. Вӗсемшӗн пирӗн пулӑшу яланах уҫӑ пулать. Пӗр-пӗр чир ерсессӗн, а, юрать иртсе каять-ха вӑл тесе эпир ытларах ҫанашкал калаҫма юрататпӑр. Калӑр-ха, куҫ чирӗсене илес пулсассӑн мӗн ҫине пирӗн ал сулма юрамасть? Куҫ чирӗнче ал сулмалли чир ҫук. Хӑть темӗнле чир те ҫӑмӑл пек туйӑнать пулсассӑн та вӑл сиплев кирлӗ, вӑхӑтра сиплев кирлӗ, тӗрӗс сиплев кирлӗ. Енчен те тӑсса ярсассӑн, хӑть темле ҫӑмӑл чир те вӑл йывӑр чир патне илсе килме пултарать. Ку вара кайран сипленӗ хыҫҫӑн та куҫ вичкӗнне тавӑрмасассӑн та пултарать. Ҫавӑнпа та хӑть те мӗнле чӑрмантарни е ыратни, хӗрелни мӗн те пулин куҫ енчен пулчӗ пулсассӑн специалист патне каймалла. Ирина Вячеславовна, куҫ ҫивӗчлӗхӗ ан пӗттӗр тесессӗн пирӗн мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла? Куҫ сывлӑхне, куҫ ҫивӗчлӗхне ӗнтӗ ӑна ачаранах упрас пулать. Халь ӗнтӗ пирӗн информациллӗ технологисем нумай, тӗрлӗ-тӗрлӗ хатӗрсем нумай, телефонран пуҫласа ашшӗ-амӑшсемшӗн ҫӑмӑл пуль-ха ӗнтӗ ача телефон илет е планшет илет, тӗрлӗ-тӗрлӗ интереслӗ передачӑсем ярса параҫҫӗ ӗнтӗ ача нумай вӑхӑт ҫак телефона пӑхса ашшӗ-амӑшне чӑрмантармасть тейӗпӗр. Ҫакӑ вара вӑл аталанман ача. куҫне питӗ пысӑк сиен кӳрет. Ҫак вӑхӑтранах ҫак инҫетрине начар курнӑ чир близорукость пуҫламӑшӗ пулма пултарать. Чи-чи малтанах вӑл паллӑ мар, кайран вара ҫак шкула кайсассӑн шкулта тата ытларах вуламалла, ҫырмалла, куҫа нумай ӗҫлеттермелле. Вот ҫакӑ вара вӑл кайран чир патне илсе пырса куҫлӑх тӑхӑнтарать. Ҫак инҫетрине начар курнӑ чир близорукость вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ осложненисем пама пултарать. Ку осложненисем хушшинчен те ҫак отслойка сетчатки те пӗр нумайӑшӗ пӗлеҫ. Ку осложнени вара вӑл куҫа суккӑрлатма пултарать, суккӑрланни вара вӑл кайран таврӑнмасассӑн та пултарать. Сирӗн асра юлнӑ чи кӑткӑс пулӑшу пулнах ӗнтӗ? Чи интереслӗ пулӑшу ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн, маншӑн. Эп хирурги енӗпе, лазернӑй хирурги енӗпе ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Ҫак направленине пуҫласассӑнах ватӑ ҫынсене лазерпа лечить тумалли операци пур. Сиплемелли операци пур ӗнтӗ. Катаракта операцине тунӑ хыҫҫӑн пӗр-икӗ минут хушшинчех ӗнтӗ вӗсем курман ҫынсем куракан пулма пултараҫҫӗ. Вара вӗсем питӗ тӗлӗнеҫҫӗ те пӗрисем, мӗнле ку асамлӑ япала пулчӗ-ши тесе. Пирӗн пата килекен халӑх савӑнни, пулӑшу илсе кӑмӑллӑ юлни пире малалла аталанма пулӑшать. Ҫавӑнпа та эпир ҫак енӗпе малалла та тӑрӑшатпӑр.